Ariki a Tū. Tahi ai tāua ki te pūru rourou o te mahi. Tau mai te marama, tau mai te haukura ki a Tū. Tahi ai tāua ki ngā pīere nuku o te whenua. Oh, koi koia te maru, ahi ahi oha oha. Koukou e te manu, auare. Toro mai rā o manaakitanga, tō mana, tō ihi, me tō tapu tukutuku. Heke, heke, wai tō rere, e, titiro e, titiro e, ki raro nei ki a mātou. E kimi, e rapu, e whai ana i ō tohutohu. Titiro e kimi e rapu ana. E toro te rauparaha! nei! E ngā pou whakawā, tēnā koutou i ō koutou hua makuru i tae mai ki tō mātou kapa inapō nei. Tēnei te whakatautau iho, nō reira kei ngā mātā waka, tēnā koutou! Tēnā koutou! Otirā, tēnā rā tātou katoa! Ka matarere puku ai. Taku toki ki runga Matawhaura He ohaoha ki te motu i pango mai ai Ki te papa tītangatanga o te Rotoiti. Mō wai? Mō Tamihana. Mō wai? Mō Muriwai e Heri. Tēnei te tuku i te hau tapu. Ko te piki kōtuku koia rā, ko te pūkai ora o te toki ki te hauāuru koia rā, ko te pukupuku o te toki ki te rāwhiti koia rā, ko te kikoriki o te toki ki te tonga koia rā, ko te pūhoehoe o te toki ki te raki e. Katoa, katoa. Kei te koha whakahoki katoa, katoa, kei te tonga whakamirimiri o te aroha. Te aha? Ko te aroha. Hei! Mōu e te motu i korowai mai ai ki te kura o te ahi o Rākaiao. Ko wai? Me he waiaro tukituki. Koia rā i māringiringi mai ai ki te papa taurikoriko tōku whare puni e. Me he wai pārūrū, koia rā i heke tāmutumutu ki te papa tautapa ngaukari o tōku whare puni e. Me he wai tātāriki, koia rā i waipuketia mai ai ki te atamira whakaokioki o tōku whare e. Kia wai! Oro mai. E whakapono kau ana. Ko te reo rangatira te puna matatiki i whakamōwai rokiroki te tau o taku ate e. Koia rā ko te reo rauriki koia rā ko te reo ohaoha koia rā ko te reo mātāngohi ka mutu ko te reo motatau ko te reo kōwaka ko te reo matihere ko te reo pōwaiwai ko te reo mōketekete tēnā e. Ko te ngākau tapatahi i wahatia mai e koe te motu e noho ake nei i te kiriuka o te Matatini e. Katoa, katoa. A Ngāti Rongomai, a Ngāti Pikiao! E tangi ake nei i tō koutou taehanga mai ki ngā rekereke o Tamihana o Muriwai e. Katoa, katoa o te piki kōtuku e mihi atu nei, e tangi atu nei, e whakataurangi ake nei i a koutou o te motu whānui e. Kāore ngā mihi e ārikarika, kāore te tautāia o te aroha, horota i te taiapa, katoa, katoa, hei wā! Nā reira, tēnei te koha whakahoki ki te motu i tae mai ki a Tamihana ki a Muriwai. Tēnei a Te Piki Kōtuku, te totōria mai i ngā mate o Te Arawa waka ki te papatītangatangahanga o Te Matatini e tau nei. Hei ngā wairua o te pō, hoki wairua mai rā! Toi! Tara mai ngutu e, tū mai rā ki tō waka ruia mai. Clarke, Irirangi Tiakiawa, Putu Mihaka, Whiti Haimona, Napi, kōrua ko Waimarie Waaka, Kahu, kōrua ko Hepa Hipene, Mala Grant, Mauriora Kingi, Hiko-a-te-rangi Hohepa, Kuru Waaka, Huhana Mihinui, Maata Hamiora, Dan, Heretaunga, Alfred Wepiha, Maria Tini, Tama Kaimoana, kōrua ko Kima Hakaraia, Tenga, kōrua ko Rāwiri Rangitauira, Hiwaroa, Taini, koutou ko Tālei Morihana, Wiremu Williams, Rui, kōrua ko Hine Teiwai Wāmohau, Hapi Winiata, Heke, Tojo, Hihi o te Rā, koutou ko Koatira Wharerahi, Mita Mohi, Patariki, kōrua ko Rā Te Māmoa Te Rangi Simpkins, Atareta, kōrua ko Tāka Maxwell, Kato, kōrua ko Mike Flavell. Tēnei rā, te tangi ake o te kapa a Te Piki Kōtuku a Ngāti Rongomai ki a koutou kua riro nei ki te pō, koutou kua hāwai te kupenga taramainuku, hoia te waka ā-rangi e! Ngā ringa kawa o Te Matatini! I mau te ringa ki te haka! I mau te ringa ki te tewatewā! I mau te ringa ki te patu, ki te taiaha, ki te marahi! Wanai o Te Piki Kōtu e mihi ana ki Wharerahi! Tukua! Taku Kīngi! Whai wā mātou i runga i tō reo karanga e haere atu ki tō koroneihana i te wā o te mate urutā. Anei tō kapa i a Te Piki Kōtuku e mihi ana. Kia rite! Hai tīheru wai! Hai tīheru wai! Ko te Kīngitanga hei piki tū, hei piki huia, hei piki kōtuku ki te ao tūrā! Hei! Here te weri! Here, here, ae! Te weri! Here, here, ae! Here te weri o te Kīngi! Kia kore te matatoa e! Te Piki Kōtuku o Ngāti Rongomai there representing Te Arawa Waka, Te Arawa Tangata, Rotorua region. Slick, sharp, heartfelt performance there, Steph. Yes, they have absolutely represented their people well. Oh, tirohia atu rā e te iwi. Kia rongo ake tātou i ngā mihi ki tēnei kāhui, otirā ki tēnei rangatira. Otirā ki tērā pou o te kapa, Tuki Te Rangi Curtis there getting rapturous applause from the crowd. And also a haka tautoko from his supporters. Oh, what a beautiful moment. Kare kore poho kereru ana, poho kereru ana. Uh, te tāone o Rotorua. Te Arawa whānui. Āna, āna, Nē. tika tāu. Āe. That is Te Piki Kōtuku o Ngāti Rongomai. You are watching our live coverage of Te Matatini 2023 coming to you from Eden Park, Ngā Anawai. Te āhua nei kei konei te mahi a te hākerekere, te mātinitini. Lots of people uh, here at the park. Uh, a lot of them are sitting up the front there, but also.